Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati dan kasihi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, insya-Allah kita akan menamatkan buku Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis Jilid 1, pelajaran yang terakhir, yaitu pelajaran yang ke-30. Giliran hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di bawah tajuk wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila disebut wasiat, dia mesti membawa makna sesuatu yang sangat penting. Ini adalah wasiat baginda menjelang wafatnya kepada umat yang dia kasihi. Karena pembahasannya cukup panjang, kita langsung saja baca hadisnya. An Abi Najih Al-Irbad Ibni Sariyah radhiyallahu anhu qala wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan balighah wajilat minhal qulub wa dharifat minhal uyun faqulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatu muwaddi' fa'awsina qala usikum bitaqwallah wa sam'i wa ta'ah wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun habashi wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira fa 'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin 'addu 'alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dhalalah. Hadis riwayat Abu Dawud dan Tirmizi. Derajatnya hasan. Hasan sahih. Hadis ini baik, hasan, sahih, sahih pula. Ini panggil dengan istilah ilmu hadis hasan sahih. Terjemahan hadis. Kita terjemah dulu secara harfiah supaya kita dapat satu gambaran apa itu wasiat baginda dan kapan atau bila baginda berwasiat. Sehingga para sahabat yang ketika itu mendengar menangis. Kemudian mereka minta agar baginda pesan sesuatu untuk mereka pegang dan amalkan setelah baginda sudah tiada lagi. Dari Abi Najih Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu katanya,
Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam telah menasihati kami dengan suatu nasihat yang sangat berkesan. Sehingga timbul rasa gerun di hati kami dan mengalir air mata kami. Sahabat menangis yang dengar tazkirah Nabi ketika itu. Kami lalu berkata, "Ya Rasulullah, ini seolah-olah nasihat perpisahan. Maknanya Tuhan tak lama lagi akan meninggalkan kami untuk selama-lamanya." Lalu ada sahabat yang memberanikan diri. Maka berwasiatlah Tuhan pada kami. Maka berwasiatlah Tuhan kepada kami. Fausina. Tolong tinggalkan wasiat atau pesan penting untuk kami, ya Rasulullah. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, ada 3 perkara penting dalam wasiat ini. Yang jika ketiga-tiganya kita pegang kuat-kuat sebagai prinsip dalam hidup, selagi hayat di kandung badan, kita akan selamat dunia akhirat. Yang pertama, aku berwasiat atau aku berpesan kepada kamu, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dan mendengar dan taat patuh walaupun orang yang menyuruh kamu itu seorang hamba sahaya berbangsa Habsyi. 1, dengar. Bertakwalah pada Allah dan dengar dan taati walau yang menyampaikan itu seorang hamba abdi berbangsa Habsyi. 1. Yang kedua, sesungguhnya siapa di antara kamu yang hidup, niscaya akan melihat banyak perselisihan yang akan terjadi, termasuk dalam urusan agama. Oleh sebab itu, berpegang teguhlah kamu kepada sunnahku, kata Nabi, dan sunnah khalifah-khalifah ar-Rashidin sesudahku yang mendapat petunjuk. Gigitlah sunnah-sunnah itu dengan geraham. Nanti kita akan jelaskan apa makna gigitlah dengan geraham. 2. Yang ketiga, hindarkan olehmu mengada-adakan perkara baru dalam urusan agama. Jauhi olehmu mengada-adakan perkara baru dalam urusan agama. Karena sesungguhnya semua perkara baru atau bid'ah itu adalah sesat. Hadis Hasan Sahih riwayat Abu Daud dan Tirmizi. Ini yang Ustaz katakan, perkara ini sangat mustahab. Sehingga Nabi menjelang wafatnya tidak lupa untuk meninggalkan perkara ini. Menunjukkan perkara ini sangat mustahab. Sebagaimana Ustaz jelaskan di dalam kitab Ustaz Wasiat. Wasiatku untuk ahli keluargaku ketika aku hidup dan setelah aku wafat. Ada 50 wasiat di dalam ini. Bila sebut wasiat, mesti perkara penting. Kita dah belajar dah 5 daripadanya. Pertama, Islam agama yang hak. Yang kedua, murnikan tauhidmu. Yang ketiga, beribadat hanya kepada Allah. Yang keempat, akhlak yang mulia. Begitulah seterusnya. Semua itu perkara-perkara yang penting belaka. Okey. Sekarang kita masuk kepada terjemah maknawiyah atau syarahan al-hadis.
Ustaz ulang sekali lagi, wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang kita bacakan tadi ada 3 saja garis besarnya. Tapi setiap satu itu perlu faham. Alhamdulillah kita masing-masing mempunyai kitab ini. Kita boleh baca. Tapi untuk mendapat kefahaman, kita perlu kepada penerangan yang lebih daripada yang tertulis. Apalagi yang menerangkannya ini yang menulis. Jangan lupa, karena ini adalah pelajaran yang terakhir. Kita akan sambung dengan ke arah memahami Al-Quran jilid 2. Jilid 2. Ustaz yakin kebanyakan dari kita telah memiliki kitab ini. Ustaz sudah tulis 5 kitab seperti ini. Setelah ini jilid 3, jilid 4, jilid 5 dan jilid 6 Ustaz sedang tulis. Okey. Dari hadis yang kita bacakan tadi tersimpul 3 wasiat Nabi. Apa dia yang 3 tu Pak Ustaz? Kita jelaskan satu demi satu. Apa kata Nabi? Ittaqullah wasma'u wa ati'u wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun habashi. Hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Hendaklah kamu banyak mendengar dan taatilah apa yang kamu dengarkan itu. Walaupun yang menyampaikan kebenaran itu seorang hamba abdi berbangsa Habsyi. Allahu Akbar. Izinkan Ustaz untuk menjelaskan secara bebas. Tak payah bacalah. Sebab masa kita hanya ada 1 jam. Bimbang kalau baca boleh sampai 1,5 jam. Dan Ustaz tak boleh berbuat demikian atas nasihat doktor. Mengapa diawali dengan ittaqullah, bertakwalah pada Allah? Apa makna takwa pada Allah? Menurut Sayyidina Ali, buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Mengapa setelah bertakwalah kepada Allah diikuti dengan wasma'u wa ati'u? Dengarlah dan taatlah. Ini memberi isyarat untuk mencapai derajat takwa. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Impossible. Mustahil. Andai kata orang tersebut tak suka mendengar. Tak suka mendengar. Itu sebabnya di dalam Al-Quran berkali-kali Allah sebut ciri-ciri utama pengikut setia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka akan mengatakan setiap yang datang daripada Allah, sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Mengapa dengar dulu, baru patuhi atau taati kemudian? Mengiringi dengar, karena dengar lambang menghimpun ilmu. Mendengar ilmu. Sebab seseorang tidak akan mungkin taat dalam pengertian yang sebenar kalau dia tak banyak mendengar. Walaupun knowledge atau ilmu boleh kita perolehi melalui membaca,
Betul? Melalui penglihatan, tapi knowledge melalui pendengaran adalah lebih hebat lagi. Itu sebabnya kata ulama tafsir, dalam Al-Quran terdapat 19 kali 19 kali pendengaran dan penglihatan disebut oleh Allah. 19 kali bergandingan pendengaran dan penglihatan disebut. Tapi dari 19, 17 daripadanya Allah sebut pendengaran dahulu, baru penglihatan. Hanya 2 kali saja dalam Al-Quran Allah sebut penglihatan dahulu, baru pendengaran. Ini memberi isyarat, walaupun kedua-dua indera tersebut, pendengaran dan penglihatan sama-sama penting untuk menjadi insan yang punya ilmu, orang yang mendengar atau pendengaran lebih utama dari penglihatan. Itu sebabnya dia disebut sebanyak 17 kali lebih dahulu daripada penglihatan. Penglihatan disebut lebih dahulu dari pendengaran hanya 2 kali. Ustaz dah pernah jelaskan dengan panjang lebar bab ini. Bukan di sini untuk kita ulang secara panjang. Ringkasnya, isyarat sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taati. Mendengar dulu baru taat. Maknanya seseorang tak akan mungkin boleh mentaati Allah dengan sempurna kalau dia tidak suka mendengar. Kita tak nafikan kawan-kawan kita, saudara-saudara kita, terutama ibu bapa nenek moyang kita, mereka banyak beribadat. Tapi andai kata mereka kurang mendengar ayat-ayat Quran ditafsirkan, hadis-hadis Nabi disyarahkan, barangkali terdapat di sana sini dalam keyakinan dan ibadat mereka kurang sempurna sebab tidak menepati kehendak Quran dan Sunnah. Itu rahasianya. Itu sebabnya kata Nabi, ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Diikuti dengan wasma'u wa ati'u, diikuti setelah takwa, dengarlah dan taatilah. Ini memberi isyarat derajat takwa tidak mungkin tercapai andai kata kita tidak suka mendengar, terutama mendengar kalamullah dan kalamur Rasul. Bukan hanya sekedar dengar, sudah dengar, punya knowledge, punya ilmu, wa ati'u, kena taat. Taat maknanya buat suruhan, jauhi larangan. Sebab ada ilmu tidak diamalkan sama dengan Yahudi. Itu sebabnya Yahudi dimurkai oleh Allah, sebab mereka banyak knowledge, tapi mereka tidak mau patuh kepada Allah. Beramal banyak tanpa ilmu, mereka macam orang Kristian. Itu sebabnya Allah sebut orang Kristian itu sesat. Karena beramal banyak, tapi sayangnya tanpa ilmu. Ingin mendapat siratal mustaqim, mesti tambah ilmu dan taati. Dalam mentaati pula, kita jangan pilih-pilih orang. Itu sebabnya Nabi akhiri hadis tersebut. Walau wa in ta'ammara alaikum abdun habashi. Walaupun yang menyampaikan kebenaran itu hamba abdi yang berbangsa Habsyi, yang tidak punya kedudukan, yang tak punya status, yang tak punya rupa, yang tak punya kedudukan, tak punya harta. Walau
Kalau kebenaran yang disampaikan, patuhi. Yes, itu syarat pertama. Walaupun hadirin dan hadirat, bukan semua yang kita dengar kita mesti patuhi. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala sebut pada ayat 17-18 dari surat Az-Zumar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa basyir ibadil ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Sampaikan hai Muhammad berita gembira kepada hamba-hambaku. Hamba-hambaku yang bagaimana? Yang suka mendengar perkataan lalu mereka ikut. Mana yang lebih baik? Dengar lalu mereka ikut. Mana yang lebih baik? Merekalah orang yang akan mendapat petunjuk dan merekalah orang yang berakal. Ayat ini lagi-lagi memberi isyarat. Berita gembira akan kita perolehi, mendapat petunjuk dan dikategori ke dalam orang yang berakal waras. Ada dua syaratnya. Banyak mendengar, terutama mendengar Al-Quran dan Sunnah Nabi, mendengar ceramah, mendengar nasihat, mendengar tazkirah, dan syarat yang kedua, fayattabi'una ahsana. Mereka hendaklah ikut mana yang lebih baik. Kita ikut ceramah Ustaz A, ikut ceramah Ustaz B, ikut ceramah Ustaz C. Dengar, tak apa. Tapi untuk diikuti bukan semua. Umpamanya dalam bab rokok. Kata ulama A, hukumnya haram. Berdasarkan ayat Quran, wala tulqu biaidiyakum ila tahluka. Jangan kamu campak dirimu dalam kebinasaan. Ayat Quran. Hadis Nabi. Allah tidak suka kepada bau yang busuk. Malaikat tidak suka kepada bau-bau kecuali bau-bau yang wangi. Ini belum lagi dilihat rokok produk orang-orang kafir. Apalagi jenama-jenama tertentu. Sekian peratus mereka support untuk Israel untuk membunuh orang-orang Islam, orang-orang Arab. Banyak dalil-dalil untuk mengatakan rokok ini adalah haram. Kata B, hukumnya makruh, dibenci, taklah sampai haram. Okey, B. Ustaz C kata bagus merokok. Apalagi dengan merokok awak dapat konsentrasi. Kalau perlu sebelum salat supaya dapat khusyuk merokok dulu. Siapa yang ambil pendapat C, maknanya otaknya tak waras lagi. C boleh tahan. Maaf, pendapat B masih boleh tahan. Makruh. Pendapat yang lebih kuat adalah haram. Nah, sebagai contoh, dengar boleh dengar, tapi bukan semua yang kita dengar kita mesti ikut. Fayattabi'una ahsana. Hendaklah di mereka ikut apa yang mereka dengar, yang lebih kuat. Nah, yang lebih kuat di sini, yang lebih baik di sini, mana yang lebih kuat dalil dan hujahnya. Semua kita tahu apa kata Allah, apa kata Rasul, itulah yang terbaik. Yes, itu maksudnya. Hadirin dan hadirat, bagus juga untuk menjelaskan wasiat pertama ini. Kita bawa ayat pertama dan kedua dari surat Al-Bayyinah.
sangat cantik. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. Orang-orang kafir, yakni ahli kitab dan musyrikin, mengatakan bahwa mereka tidak akan meninggalkan agama mereka sebelum datang kepada mereka bukti yang nyata, yaitu seorang rasul dari Allah, yakni Nabi Muhammad, yang membacakan lembaran-lembaran yang disucikan, yakni Al-Quran. Ustaz kira tak perlu Ustaz baca, langsung saja Ustaz ambil kesimpulan. Pertama sekali, ayat tersebut menyatakan orang kafir terbagi dua. Pertama, ahli kitab, yang kedua, musyrikin. Kafir ahli kitab maknanya kafir yang pernah mendapat kitab dari langit. Maksudnya Yahudi dan Nasrani. Yahudi dapat Taurat, Nasrani dapat Injil. Okey. Golongan kedua, kafir musyrikin, iaitu golongan yang tak punya nabi, tak punya kitab dari langit. Penyembah berhala seperti Abu Jahal, Abu Lahab dan kawan-kawan. Kafir juga, tapi bukan ahli kitab, tapi musyrikin. Seterusnya, apa kata mereka? Kami akan tinggalkan agama kami, Yahudi, Nasrani, menyembah berhala, bila datang bayinah. Bayinah maknanya bukti. Lalu bukti itu dijelaskan oleh Allah sendiri. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. Sebelum datang bukti maknanya Rasul yang Allah utus dan kitab yang dia baca. Maksudnya tentu saja Nabi Muhammad dan Al-Quran. Pengajaran yang ketiga, ternyata kedua-dua jenis kafir ini enggan untuk mengikuti Nabi Muhammad dan Al-Quran. Walaupun sudah terbukti. Yang jadi masalah, apa sebab orang-orang kafir enggan mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bagi ahli kitab, mereka sebenarnya tertunggu-tunggu Rasul akhir zaman. Lengkap sifat-sifat Rasul akhir zaman tertera di dalam kitab-kitab mereka, Taurat dan Injil. Disebut oleh nabi-nabi mereka, Musa dan Isa. Mereka tolak Muhammad. Walaupun mereka tahu Nabi Muhammad di pihak yang benar. Musyrikin pula penyembah berhala. Mereka tahu Nabi Muhammad itu orang baik, sejak dari kecil lagi mendapat gelaran Muhammad Al-Amin. Tak pernah menyakiti orang, tak pernah berbohong. Mengapa mereka tolak? Nah, timbul pertanyaan. Yang kesimpulannya, ahli kitab menolak, Yahudi dan Nasrani menolak Muhammad karena Muhammad bukan Bani Israel. Tidak sesuku dan tidak sebangsa mereka dengan mereka. Musyrikin Mekah pula sama-sama bangsa Arab, Quraisy lagi. Mereka tetap tolak Nabi Muhammad. Timbul pertanyaannya, apa sebab mereka menolak? Sebab Nabi Muhammad bawa ajaran bercanggah dengan ajaran nenek moyang. Kesimpulannya, dua sifat ini ada dari kalangan manusia hari ini, termasuk orang Islam.
Apabila penceramah kebenaran itu datangnya bukan dari orang yang sesuku dan sebangsa dengannya, bukan orang Melayu, ditolak. Bila itu penyebab penolakan kebenaran, maknanya sifat Yahudi dan Nasrani ada pada Muslim dan Muslimat tersebut. Tetapi sebaliknya, apabila yang menyampaikan kebenaran itu juga ditolak karena apa yang disampaikan tidak demikian adat istiadat yang diajar oleh nenek moyang, bila itu penyebab menolak kebenaran, maknanya pada diri Muslim Muslimat tersebut ada sifat musyrikin, sifat Abu Jahal, Abu Lahab. Walaupun Nabi Muhammad itu orang baik, mereka kenal sejak dari kecil. Tetapi karena Nabi Muhammad bawa ajaran bercanggah dengan ajaran nenek moyang, mereka tolak. Ustaz tidak mention nama siapa-siapa, tapi menyebut secara umum saja. Demikian uraian ulama tafsir. Jangan salahkan Ustaz. Allah yang sebut. Di sinilah perlunya kita kepada tafsir Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi kita, begitu datang Nabi Muhammad membawa Quran dan sunnah, Nabi sendiri kita benarkan. Dalam syahadat kita, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terhadap Al-Quran kita yakini ia adalah kalamullah. Kita ikut. InsyaAllah kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang mendapat siratal mustaqim. Okey. Itu penjelasan Ustaz tentang wasiat yang pertama. Mudah-mudahan kita tidak termasuk ke dalam golongan ahli kitab. Itu sebabnya berapa banyak dari kalangan umat Islam di Nusantara begitu mendengar ceramah Zakir Naik, Dr. Zakir Naik yang berasal dari India, banyak yang mempertikaikan, padahal yang beliau bawa, Dr. Zakir Naik, ayat Quran, hadis Nabi. Apa sebab? Mereka menolak karena Zakir Naik bukan orang Malaysia, Zakir Naik bukan orang Indonesia, tanpa mereka sadari bahawa pada diri mereka ada sifat Yahudi dan Nasrani ahli kitab. Dan tidak kurang pula banyaknya bila kebenaran yang kita sampaikan. Hadirin dan hadirat, dari mana datangnya kebenaran? Lihat ayat 147 Al-Baqarah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya dalam berpesan-pesan ini kita hendaklah watawasau bil haq, berpesan-pesan dengan kebenaran, yaitu dengan ayat Quran dan hadis Nabi. Kebenaran segala yang datang daripada Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Itu sebabnya pada wasiat pertama Nabi akhiri, walau wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun habashi, walaupun yang menyampaikan kebenaran itu hamba abdi berbangsa Habsyi. Jangan tengok sangat dari segi penyampaian itu, oh dia dari keturunan Nabi, Habib, Sayyid, oh dia itu kiai, dia itu kelulusan pondok, oh dia kelulusan universiti ini. Bukan itu yang jadi ukuran. Yang jadi ukuran yang dia bawa itu ada tak dalil dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kita berpindah kepada wasiat yang kedua.
Lihat muka surat 281. Wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Fa 'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin. Addu 'alaiha bin nawajiz. Siapa di antara kamu yang umur panjang akan banyak melihat perbalahan, perbezaan pendapat. Jika kamu berada di zaman itu dan ingin selamat, berpegang teguh sajalah kamu kepada sunnahku, kata Nabi. Dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Sebab mereka orang yang telah mendapat petunjuk. Gigit sunnah-sunnah itu, sunnahku dan sunnah khulafa'ur rasyidin dengan gerahammu. Maknanya, pegang kuat-kuat, jangan kamu lepas. Di dalam wasiat di atas baginda menggambarkan bahawa akan terjadi banyak pertikaian dan perselisihan pendapat pada akhir zaman. Manusia sudah tidak lagi berada di atas jalan yang lurus. Syiah mendakwa dialah yang benar. Qadiani mendakwa dialah yang benar. Islam liberal, Mu'tazilah mendakwa dialah yang benar. Kamu akan jumpa itu. Hadirin dan hadirat, para pemirsa yang saya hormati, kita yang mendengar ini memiliki umur yang berbeza-beza, ada yang 40 tahun, ada 50 tahun, ada 60 tahun, ada 70 tahun, ada 80 tahun, berbeza-beza. Syukur alhamdulillah, kita tertarik untuk mendengar penjelasan-penjelasan seperti ini. Ini satu berita gembira. Siapa yang punya umur yang panjang, nanti akan lihat terjadi banyak perbalahan. Perbalahan yang digambarkan oleh Nabi itu sudah terjadi pada hari ini. Sejak dulu lagi sebenarnya. Cuma hari ini nih sudah benar-benar terjadi. Bukan hanya antara orang Islam dengan kafir. Islam sesama Islam pun bermacam-macam. Ingat, Nabi pernah menyebut umatku terbagi pada 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka. Kecuali satu. Kita dah belajar dah. Awal buku 3. Kita dah mula mempelajari tentang Syiah. Itu jenis umat Muhammad yang tidak akan selamat. Setelah Syiah nanti Khawarij. Setelah Khawarij nanti kita akan belajar lagi Mu'tazilah. Yang hari ini dipanggil dengan golongan liberal. Yang banyak gunakan akal. Ketepikan nas-nas Quran dan sunnah Nabi. Hari ini kita sudah berada pada zaman itu. Ingin selamat, kembalilah kepada Quran dan Sunnah. Cuma tidak memahami kembali pada Quran dan Sunnah adalah mustahil bila kita sendiri tidak berusaha untuk memahami apa itu Quran, apa itu Sunnah. Itu sebabnya buku ini Ustaz namakan Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Ustaz juga sudah terjemahkan atau tafsirkan lebih kurang 17-18 juzuk Al-Quranul Karim yang kita panggil dengan tafsir Al-Furqan.
Untuk mengenal Allah, Ustaz sudah buat satu kitab kita namakan Al-Asma'ul Husna. Semua itu adalah ke arah kebenaran. Sebab semua poin demi poin Ustaz iringi dengan dalil-dalil dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz gembira membaca salah satu beberapa orang komen daripada ahli grup Tafaqquh Fiddin Al-Furqan yang sudah tidak lagi join dengan puak-puak tertentu. Lebih-lebih lagi puak-puak tersebut tidak ada asasnya arahan dari Nabi. Mereka lebih cenderung untuk membaca kitab, untuk mendengar ceramah, untuk dijadikan asas dan pedoman dalam berakidah dan beramal sebelum ajal tiba. Yes, itu pandangan yang sangat tepat. Lebih-lebih lagi dalam keadaan kita PKP, kita stay di rumah senantiasa, perbanyakkan baca, buka YouTube atau audio Akidah 1, Akidah 2, buka tafsiran. Sebab Ustaz sudah tafsirkan sebenarnya bukan hanya dalam bentuk tulisan. Ustaz sudah terjemahkan dalam bentuk video belasan juzuk. Semuanya ada video-video. Tulis saja, Ustaz Dr. Abdullah Yassin akan keluar. Nah, dengar banyak-banyak. Dan Ustaz sangat gembira diberitahu semalam, Ustaz, saya baru saja selesai mendengar ceramah Ustaz tentang nama Allah Al-Waris. Allah Maha Pewaris. Baru saya faham apa maksud Al-Waris. Kemudian saya send pada adik saya yang berada di Qatar. Masya Allah. Ini yang kita maksudkan. Bukan untuk diri saja, share kepada orang-orang yang kita kasihi supaya sama-sama selamat dunia dan selamat akhirat. Okey, berbalik kepada persoalan. Tetapi alhamdulillah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang amat kasih dan amat sayang pada umatnya, tidak biarkan umatnya dalam kebingungan menghadapi keadaan itu, yaitu banyaknya terjadi perbalahan. Baginda telah memberi bimbingan dan jalan keluar agar mereka senantiasa berada di dalam kebenaran dan tidak terjerumus dalam kesesatan. Apa wasiat baginda? Bila kita sudah menemui keadaan seperti itu, apa yang kita temui hari ini? Kalau kamu ingin selamat, kata Nabi, maka berpegang teguhlah kepada sunnahku, maksudnya sunnah Nabi, dan sunnah Khulafaur Rasyidin yang mendapat petunjuk sesudahku. Hadirin dan hadirat, pemahaman ini akan menjadi lebih mantap bila kita faham makna siratal mustaqim. Bagus juga kalau Ustaz ulangi. Kalau ada dari kalangan jamaah yang belum mendengar tafsir siratal mustaqim.
Alhamdulillah Ustaz pernah mendapat komen dari seorang jemaah. Pak Ustaz, tafsiran Ustaz tentang Siratal Mustaqim membuat saya semakin yakin. Nah, dari sudut apa puan? Yaitu Ustaz telah tafsirkan Siratal Mustaqim dengan ayat-ayat Quran dan hadis Nabi. Quran, tafsir Quran, Quran ditafsir oleh hadis Nabi adalah dua jenis tafsir yang sangat tinggi nilai dan kualitinya. Pendek cerita, tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus. Lalu Ustaz tafsirkan. Rupanya ayat sesudahnya adalah sebagai ayat penafsir Siratal Mustaqim, yaitu Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan yang lurus itu adalah jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat. Kita kabur lagi. Siapakah orang-orang yang telah diberi oleh Allah nikmat itu? Bahwa merekalah orang-orang yang telah mendapat Siratal Mustaqim. Allah explain lagi ayat itu dengan ayat 69 dari surat An-Nisa. Wa may yuti'illaha wa rasulahu wa may yuti'illaha war rasul ulaika alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Barang siapa yang taat pada Allah dan Rasul, merekalah orang-orang yang telah mendapat nikmat dari Tuhan mereka. An'amallahu 'alaihim. Siapa yang taat dalam hidupnya kepada Allah dan Rasul, merekalah orang yang telah mendapat nikmat dari Tuhan mereka. Lalu Allah explain, ada 4 golongan yang confirm mendapat nikmat Allah Siratal Mustaqim. An-nabiyyin, nabi-nabi. Was-siddiqin, siddiq-siddiq, orang yang benar-benar. Wasyuhada, orang-orang yang mati syahid. Wasalihin, orang-orang saleh. Berdasarkan tafsiran ini, jika Anda ingin berada di atas jalan yang lurus, Anda mesti mengikuti 4 kelompok ini. 4 kelompok ini confirm Allah sendiri yang sebut mereka telah mendapat nikmat dari Allah dan merekalah yang berada di atas jalan yang lurus. Nah, bagi kita umat akhir zaman, nabi-nabi itu siapa maksudnya? Tentu saja Nabi Muhammad nomor 1. As-Siddiqin, bagi kita umat akhir zaman, siapa sahabat Nabi yang pernah mendapat gelaran As-Siddiq? Abu Bakar As-Siddiq. Asyuhada, orang-orang yang mati syahid. Siapa dari kalangan kita yang paling terkenal mati dibunuh ketika menjelaskan tugas kekhalifahan? Abu Umar, Osman, Ali. 3 orang ini. Ini syuhada, orang-orang yang mati syahid. Ikut Umar, ikut Osman, ikut Sayyidina Ali. Baru yang keempat, as-salihin, orang-orang saleh. Sahabat-sahabat Nabi yang lain, dan bagi kita dari sudut fiqh, tentu saja Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal, semuanya orang-orang saleh yang diiktiraf oleh Ahli Sunnah wal Jamaah. Penafsiran itu diperkuat oleh hadis ini. Bila kamu punya umur yang panjang, kamu akan lihat banyak terjadi perbalahan. Kalau kamu ingin selamat, ikuti saja sunnahku, kata Nabi, dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Siapa Khulafaur Rasyidin? Abu Bakar, itulah dia As-Siddiq. Selanjutnya Umar, Utsman dan Ali, itulah syuhada, orang yang mati syahid. Tanpa menafikan syuhada yang lain,
baru yang terakhir as-salihin, orang-orang saleh. Dan dalam ilmu tafsir, urutan Nabi, Siddiq, Syuhada, Salihin, urutan itu membawa makna priority, keutamaan. Disebut Nabi dulu, maknanya kena ikut Nabi. Tidak ada dari Nabi boleh ikut Abu Bakar. Tak ada dari Abu Bakar ikut Umar, Osman, Ali. Baru orang saleh. Allah tidak sebut salihin dahulu. Sebab adalah sangat salah kalau kita dengar pendapat orang-orang saleh, lalu orang datangkan ayat Quran, hadis Nabi, kita tolak, sangat salah. Itu berarti orang tersebut telah robah ketetapan Allah. As-salihin dahulu, baru nabiin. Itu yang dipanggil dengan ajaran songsang. Tanpa disadari. Karena terlalu fanatik dengan dan ta'assub kepada tuan guru. No. Ustaz kira cukup demikian penjelasan tentang poin yang kedua. Poin yang terakhir, wasiat Nabi yang terakhir, wa iyyakum muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dhalalah. Jauhi olehmu perkara-perkara atau mengadakan perkara-perkara baru dalam urusan agama. Semua perkara baru dalam urusan agama adalah bid'ah. Dan semua bid'ah adalah sesat. Bila ditanya, Pak Ustaz, apa makna bid'ah? Perkataan bid'ah ini sama dengan makna nama Allah Badi'. Allah disebut Badi'us samawati wal ard. Walaupun diartikan pencipta langit dan bumi, Badi'us samawati wal ard, Badi', tapi dia membawa makna langit dan bumi. Allah yang cipta, yang sebelumnya tidak ada contoh langit dan bumi. Sebelum langit dan bumi dicipta oleh Allah, tidak ada contoh sebelumnya. Sebelumnya tidak ada langit, sebelumnya tidak ada bumi. Itu makna Badi'. Oleh sebab itu, apabila hari ini kita buat perkara-perkara baru yang tidak ada contoh di zaman Nabi, namanya bid'ah. Cuma bukan semua bid'ah itu dilarang. Yang dilarang ni buat bid'ah dalam urusan agama. Mengapa dalam urusan agama tak boleh ada bid'ah, buat perkara baru? Apa sebab? Ayat Quran menyebut, ayat 3 surat Al-Maidah, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Hari ini telah kusempurnakan bagimu agamamu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Din. Tak berapa lama ayat ini turunkan, baginda wafat. Maknanya baginda tidak diwafatkan oleh Allah kecuali agama Islam yang beliau bawa sudah sempurna lengkap. Bila dah sempurna lengkap ajaran Islam yang Nabi bawa, di mana perlunya penambahan? Yang itu tu yang dilarang. Bukan membuat perkara baru yang tidak ada kaitan dengan agama. Handphone. Segala perkara baru yang diadakan dapat membawa faedah dan kegunaan. Adanya mikrofon, adanya aircon, adanya kipas angin, adanya elektrik.
adanya jam. Semua ini tidak ada kaitannya dengan agama. Boleh hukumnya. Adanya MRT, ada LRT, ada kapal terbang, ada kereta api, ada motorsikal, ada kereta, ada komputer. Semua ini boleh mendatangkan kebaikan, manfaatkan. Perkara ini semuanya perkara-perkara baru yang tak ada di zaman Nabi. Hukumnya boleh sebab dia tidak ada kaitannya dengan agama. Adanya handycam, adanya kamera, sehingga kita dapat hari ini berkuliah melalui Zoom, melalui Facebook, secara online. Semuanya penemuan-penemuan yang tidak ada di zaman Nabi. Hukumnya boleh. Tapi bila berkaitan dengan agama, no. Sebab ayat menyebut sebelum baginda wafat, Allah telah sempurnakan agama yang baginda bawa. Bila kita ulas sedikit tentang bid'ah, bid'ah ada dua jenis. Bid'ah dalam adat atau urusan keduniaan. Ni tadi kita baru sebut. Yang kedua, bid'ah dalam urusan agama. Bila dalam urusan agama, tak boleh buat bid'ah. Itu sebabnya kata Nabi, kullu bid'atin dalalah. Setiap perkara bid'ah hukumnya sesat. Hadis yang lain pula, setiap kesesatan tempatnya neraka. Bid'ah dalam adat atau urusan yang boleh selagi ia tidak bercanggah dengan prinsip agama. Contohnya, segala penemuan baru dalam bidang sains dan teknologi seperti komputer, TV, video, telefon, kapal terbang, kereta, telefax, kalkulator dan lain-lain. Mereka cipta perkara baru dalam hal ini. Dibolehkan karena kaedahnya asal usul hukum adat, kebiasaan adalah boleh. Ini berbeza dengan bid'ah dalam urusan agama karena kaedahnya asal usul dalam ibadat adalah dilarang kecuali apa yang disuruh oleh Allah dan apa yang disuruh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bila kita perkecilkan pula bid'ah dalam urusan agama sama ke Pak Ustaz? Tidak juga. Ada bid'ah dalam urusan agama yang boleh membawa murtad. Ada bid'ah dalam urusan agama yang boleh membawa kufur. Ustaz buat contoh. Pertama, bid'ah dalam akidah. Ini ada kaitannya dengan buku 3 yang kita baru belajar. Ustaz jelaskan sedikit. Mazhab dalam Islam ada 2 jenis. Bila mazhab itu berkaitan dengan hukum-hukum fiqh, syariat, salat, puasa, zakat, tawaf, sa'i, wukuf, nazar, lain-lain. Itu menyangkut perkara fiqh. Wudu, tayamum, fiqh. Mazhab yang diperakui ada 4. Mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Tapi dalam bab akidah banyak. Sebagaimana yang Nabi sebut, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Semuanya itu menyangkut mazhab-mazhab akidah. Semuanya mereka masuk neraka kecuali satu. Ma'ana alaihi wa ashabi. Golongan yang satu itu mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku.
terutama Khulafaur Rasyidin yang kita sebut tadi. Kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang satu ini. Siapa golongan 72 lagi? Ini kita jelaskan pada buku Akidah 3, iaitu membahas tentang puak-puak selain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan kita dah masuk bab Syiah. Itu yang nomor 1. Masuk Syiah tidak akan selamat. Sebab itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, Pak Ustaz, Syiah itu termasuk mazhab apa? Fiqh ke atau akidah? Jawabnya akidah. Kita dah bahas dah. Ada 12 akidah Syiah yang sangat berbeza dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita teruskan sedikit lagi. Bid'ah dalam akidah seperti munculnya aliran-aliran baru seperti Khawarij, seperti Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, Syiah dan lain-lain yang sangat jauh daripada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Salah satu akidah Syiah adalah akidah taqiyah. Berpura-pura. 9/10 dari ajaran Syiah adalah taqiyah. Mereka boleh kata, kami Syiah dengan kamu Ahli Sunnah, perbezaan kita kecil saja, sedikit saja. Bukan masalah pokok. Itu di antara taqiyah. Mereka sebenarnya telah berbohong. Cuma umat Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak tahu perbezaan karena tak belajar. Belajarlah sedikit. Banyaklah baca dan dengar. Sebab ini berkaitan dengan nasib kita setelah kita mati. Dalam kubur menunggu. Kalau tidak azab, nikmat. Setelah kiamat nanti menunggu. Kalau tidak syurga, neraka. Make your choice. Itu sebabnya kata Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa bersungguh-sungguh ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Ilmu, knowledge. Hanya dengan ilmu kita dapat membezakan mana yang benar, mana yang salah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, itu bid'ah dalam akidah. Sangat-sangat berbahaya. Yang kedua, bid'ah dalam ibadat. Dalam ibadat pun tidak boleh kita reka-reka. Sebab akidah adalah agama. Ibadat adalah agama. Ini yang kita katakan, jangan buat perkara-perkara baru dalam urusan agama. Segala perkara baru dalam urusan agama adalah bid'ah. Semua bid'ah adalah sesat. Sama ada bid'ah dalam akidah atau bid'ah dalam ibadat. Apa contohnya Pak Ustaz? Bid'ah jenis ini terbagi kepada 4 pula. Bid'ah dalam asal usul ibadat, iaitu membuat ibadat baru yang tidak disyariatkan, seperti salat fidyah, salat hadiah untuk orang yang sudah mati, tak pernah datang dari Nabi. Sama ada namanya salat fidyah ke, salat hadiah ke untuk orang mati. Tawaf mengelilingi kuburan keramat, sebagaimana yang dilakukan oleh Syiah terhadap kuburan Khomeini. Dibuat bentuk kubah. Kemudian mereka tawaf. Sebagaimana ajaran sesat yang terdapat di Mesir. Mereka mendakwa bila kubur Imam Asy-Syafi'i kita tawaf sebanyak 7 kali, sama dengan mendapat 1 kali umrah. Oh, di Mesir banyak orang alim, kita tak nafikan. Tapi ajaran-ajaran sesat juga terdapat di sana. Hati-hati. Di mana-mana. Di mana-mana.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu maknanya mengada-adakan ibadat baru. Yang kedua, bid'ah karena menambah pada ibadat yang disyariatkan. Umpamanya menambah bilangan rakaat atau pusingan tawaf sa'i dengan sengaja. Kalau kita ragu antara 6 atau 7, ragu, kata Nabi tambah satu lagi untuk yakin. Ragu tentang bilangan rakaat maghrib, 2 ke atau 3. Nah, yakini 2 tambah 1. Itu tak mengapa. Tapi dengan sengaja, salat subuh yang ditetapkan oleh Nabi hanya 2 rakaat. Kononnya ingin mendapat fadilat, buat 8 rakaat salat subuh. Tidak sah. Ditolak. Itu maknanya bid'ah dalam menambah pada ibadat tertentu. Yang ketiga, bid'ah dalam sifat, cara melaksanakan ibadat yang disyariatkan. Umpamanya, berzikir dengan suara lantang, termasuk wirid setelah salat. Sedangkan Nabi bersabda, afdalul zikri al-khafi, sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Wirid secara serentak bersama-sama dengan imam tak pernah datang dari Nabi. Wirid habis salat fardu ada, tapi buat masing-masing dengan nada suara yang rendah. Termasuk juga wirid dengan menggoyang-goyangkan badan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang-kadang ke depan, tak. Itu semua penambahan-penambahan dalam cara kita beramal. Nah, yang terakhir, last but not least, terakhir, tapi bukan bermakna ini terakhir. Kita akan sambung dengan buku baru. Jangan lupa minggu hadapan kita akan masuk bab yang pertama. Karena sangat penting, Ustaz letakkan nombor 1. Mukmin, ciri-ciri mukmin yang hakiki. Ingin jadi mukmin, mukminat yang sebenar-benarnya, apa tanda-tandanya? Itu kita akan bahas pada minggu hadapan, insya-Allah. Yang keempat, bid'ah dalam ibadat. Bid'ah karena mengkhususkan waktu yang tidak pernah ditetapkan oleh syarak. Umpamanya membaca surat Yasin hanya pada malam Jumaat. Baca surat Yasin tak salah. Tapi menetapkan malam Jumaat, itu suatu kesalahan. Ada surah-surah yang disebut oleh Nabi, bagus dibaca pada hari Jumaat, yaitu surat Al-Kahfi. Mengapa yang itu tidak diikuti? Sedangkan Nabi menyebut tentang surat Yasin, man qara'a Yasin fi lailatin fa asbaha maghfuran lah. Ada riwayat semacam itu. Siapa membaca surat Yasin pada suatu malam, maka pada sebelah pagi Allah ampunkan dosa-dosa kecilnya. Pada suatu malam. Tidak disebut siapa baca surat Yasin pada malam Jumaat. Berbeza dengan surat Al-Kahfi. Siapa membaca surat Al-Kahfi pada malam atau pada hari Jumaat, maka ganjarannya ini. Yes. Sila baca buku Ustaz yang akan datang ini, tafsir surat Al-Kahfi. InsyaAllah, lepas PKP ini, kita akan mula cetak tafsir surat Al-Kahfi. InsyaAllah. Itu sebabnya minta maaf sajalah, dalam beberapa minggu ini, Ustaz terpaksa hentikan dulu menjawab soalan-soalan secara tertulis.
Sebab banyak sangat, tak kurang daripada 8 buku Ustaz yang perlu diedit dan untuk diterjemahkan, untuk dicetak sebelum dipanggil oleh Allah Azza wa Jalla. Minta maaf kalau untuk beberapa minggu yang lalu dan yang akan datang ini Ustaz belum berpeluang lagi, tak sempat, tidak mengedit. Sebab itu perlu kepada ketelitian. Hadirin dan hadirat, berbalik kepada bahagian terakhir, bid'ah dalam ibadat. Bid'ah karena mengkhususkan waktu yang tidak pernah ditetapkan oleh syarak. Ingat ya, ittiba'ur rasul itu ada 6 jenis. Bukan saja jenis zikir, bilangan zikir, tempatnya zikir, juga termasuk timing zikir. Ada zikir setelah salat fardu, ada zikir sebelum tidur malam, ada zikir pagi, ada zikir petang. Yes, itu maknanya timing. Kita juga kena perlu ikut. Baru dipanggil dengan ittiba'ur rasul. Umpamanya membaca surat Yasin hanya pada malam Jumat. Dari mana awak tahu itu? Sedangkan Nabi menyebut secara khusus, la takhussu lailatal jum'ah biqiyamil lail. Jangan kamu khaskan hanya malam Jumat, kamu hidupkan malam-malam itu dengan qiyamul lail. La takhussu. Kita tak nafikan malam Jumat memang malam yang paling afdal, penghulu semua hari, tapi mengkhususkan itu menjadi suatu kesalahan. Nabi tidak khususkan surat Yasin hanya pada hari Jumaat. Oleh sebab itu boleh kita baca pada malam Ahad, malam Rabu, malam Khamis, sesekali malam Jumaat, no problem. Tapi mengkhususkan itu termasuk bid'ah dalam ibadat. Ada orang yang mendakwa, apalah ustaz itu? Baca Yasin pun dilarang. Itu satu pertanyaan yang sangat salah. Kita tak larang. Yang kita larang itu mengkhususkan. Kononnya malam itulah yang lebih afdal. Siapa yang cakap? Sedangkan Nabi cakap, siapa baca surat Yasin pada suatu malam, tak jadi salah apabila menjadi amalannya setiap hari. Tak jadi salah. Yang jadi salah bila mengkhususkan pada malam Jumat atau pada hari Jumat sahaja. Begitu juga tentang buat kenduri kendara hari ketiga kematian. Buat kenduri kendara arwah pada hari ketujuh kematian. Hari yang ke-40, hari yang ke-100 dari kematian. Semua itu adalah bid'ah-bid'ah dalam ibadat. Kalau ingin buat kenduri, bersedekah, buatlah, jangan terikat dengan hari-hari tertentu. Diajak orang ramai makan, jangan namakan ini sebagai doa arwah. Kemudian sebelum makan atau setelah makan berdoa, lalu berpesan, tolong doakan ya, mak saya meninggal dunia beberapa bulan yang lalu, mudah-mudahan beliau mendapat tempat yang elok di alam barzakh. Allah ampun segala dosa-dosa. Itu tak salah, tak salah. Tapi jangan namakan majlis tersebut itu tahlil arwah. Tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini sebagai pelajaran terakhir dari buku ke arah memahami Al-Quran dan hadis jilid 1 ada jugalah manfaatnya. Dan Ustaz melihat pelajaran yang ke-30, pelajaran yang terakhir hari ini adalah sangat mustahak untuk jadi pegangan kita. Ustaz ulang sekali lagi. Yang pertama, bertakwalah kamu kepada Allah. Banyak-banyaklah mendengar dan taatilah kebenaran yang kamu dengar, walaupun yang menyampaikan itu seorang hamba abdi berbangsa Habsyi. Yang kedua, bila kamu punya umur yang panjang, kamu akan lihat banyak terjadi perbalahan
Bila itu terjadi, berpegang teguhlah dengan sunnahku, kata Nabi. Dan sunnah Khalifah Ar-Rashidin. Berpegang teguhlah, gigitlah dengan geraham. Maknanya jangan kamu tinggalkan. Yang ketiga, hindarkan olehmu mengada-adakan perkara baru dalam urusan agama. Semua mengada-adakan perkara baru dalam urusan agama adalah bid'ah. Dan semua bid'ah adalah sesat. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang bertakwa. Sebab takwa sesuatu yang sangat penting. Itu sebabnya barangkali hikmahnya. Mengapa pertama-tama wasiat Nabi Muhammad, ittaqullah. Bertakwalah kamu kepada Allah dengan makna buat suruhan engkau, jauhi larangan engkau. Cuma kami tahu isyarat dari Nabi setelah ittaqullah wasma'u wa ati'u. Ketakwaan tidak akan muncul dari diri kami jika kami tidak banyak dengar dan tidak mentaati apa yang kami dengar atau kebenaran yang kami dengar. Walaupun yang menyampaikan itu seorang hamba abdi berbangsa Habsyi. Ya Allah, ya Tuhan kami, apa yang digambarkan oleh Rasul-Mu sudah kami alami saat ini. Sungguh banyak perbalahan dalam urusan agama. Tapi kami bersyukur, ya Allah, karena Nabi-Mu telah beri panduan. Kalau ingin selamat, ikutlah sunnah Nabi dan sunnah Khulafaur Rashidin. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk senantiasa mengikuti sunnah Nabi-Mu dan sunnah Khulafaur Rashidin. Sebagaimana engkau jelaskan di dalam tafsir Siratal Mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus. Jalan orang-orang yang telah engkau beri nikmat kepada mereka, yaitu nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Sekali lagi, ya Allah, kami mohon kiranya engkau berilah kami dorongan untuk senantiasa mengikuti sunnah Nabi dan Khulafaur Rashidin. Selanjutnya kami mohon, ya Allah, kiranya engkau jauhilah kami daripada melakukan perkara-perkara baru atau bid'ah dalam urusan agama, sebab ancaman yang cukup keras dalam wasiat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Semua perkara baru dalam urusan agama yang diada-adakan adalah sesat dan kesesatan tempatnya api neraka. Na'udzubillah min dzalik. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hayat kami dalam keadaan yang baik. Akhir dalam iman dan amal saleh. Dan tolonglah, jangan engkau akhiri kami dalam keadaan yang tidak baik. Akhir dalam syirik, khurafat, bid'ah, maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.